Suhˍ paˍ suhˍ oˇ ve awˬ e ve hk'aˬ taˇ กล้องสีขาว กระเป๋าสีดำ hk'aw tcuhˉ yuˬ laˇ cuˇ zuhꞈ k'o. E mehˍ, e mehˍ, e k'o e haˉ te yuˬ laˇ mehˍ awˬ e law ve. Oˇ hk'e ceh yoˬ, oˇ hk'e ceh yoˬ. E mehˍ. สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Chaw kaꞈ aˉ mawˬ neˬ yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ hk'aˬ hk'e peuˬ leh, baˬ laˇ poˬ le naˍ, 3 นาที leh kaꞈ baˬ laˇ-oˬ le naˍ le. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon jaˇ mehˍ yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ haˉ caˇ loˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te leh mvuhˇ tuˬ tuˬ te aˉ leh teˇ kaꞈ teˇ suhˍ te aˉ leh maˇ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Naꞈ teˇ hkui kaꞈ tuˬ tuˬ te chehˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ poˬ taˍ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ poˬ taˍ. Tuˬ tuˬ te chehˇ-oˬ, maˇ poˬ taˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ, ca maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Nawˬ hui ca mawˬ law k'o, a ciˉ g'a ga กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, a shu neˉ hui Laˇ huˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le le. Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ na g'a ve awˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve awˬ shu chaw lehˬ, le awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ heˆ k'o, Htaiˇ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ ve awˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'o-e shu yaw paˍ peh jaˇ-oˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o-e Laˇ huˍ hkawˇ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve maˇ yaw puiˉ ve teˇ hpaˍ awˬ pon le cuˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ taˇ luˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ share shehˆ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ le, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ hpaw a shaˍ mehˍ. Oˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ le. 147 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ vaiˉ caˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ ca caweh ve hui jaˇ. Teˇ haˉ le le k'ai tuˬ te a ve le hkawꞈ naˍ riˍ te leh suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, Facebook paˇ awˬ kuˬ kaꞈ maˇ kaˇ k'o le, law a heˆ mehˍ le. Suhˍ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o jehˇ tuˬ te a ve teˇ haˉ le le dawˇ cheˆ a ve mehˍ le. A lo, awˬ to maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Naˬ ve k'oˆ ma, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le naˬ ve. A naˬ peh jaˇ law k'oˆ ve, awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ kawˆ le naˆ tsuhˇ g'a dawˬ la ve kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ chu naˉ le awˬ suhˍ caˇ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve ba waˉ a naˬ kaꞈ, a lo, kawˆ jaˇ le hk'e te leh awˬ ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le yuˬ hpehˇ teh aˉ leh le awˬ g'aˇ caweh ve teˇ haˉ le le 6 naˍ riˍ taˍ leh 7 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ le le cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw a hpuiˇ สันทราย hpawˇ chehˇ a ve law k'o, haˉ lawˬ le teˇ geh awˬ g'aˇ cawˬ awˬ chawˇ te daꞈ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ maˇ cawˬ le, haˉ lawˬ le nawˬ hui kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. TikTok paˇ awˬ teˇ peuˬ ไลฟ์สด piˇ a haꞈ te leh le, teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le TikTok paˇ awˬ ve kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law naˍ ve ceˇ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le TikTok paˇ ไลฟ์สด te taˆ a. Mehˆ mehˆ maˇ daꞈ k'oˆ le, oˇ hpehꞈ bawˬ le chaw yaˇ kaꞈ. A shaꞈ gaˬ la k'o a ma a ma kaꞈ, a shaꞈ hk'aˇ suh paˇ e ve. Uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve chaꞈ laˬ ve yoˬ hehˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, TikTok paˇ ไลฟ์สด piˇ a haꞈ. TikTok paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ taˆ la mawˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le TikTok paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ. Teˇ hkui sheˍ le. OK. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ hpawˇ le le teh g'a oˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ keu g'a oˬ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ keu g'a oˬ, le hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ keu g'a poˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ daꞈ le naˍ teˇ hpawˇ le le. Kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ heˆ tcuhˉ feu taˇ laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh le awˬ bon te leh loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. TikTok paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ, TikTok paˇ maˇ mawˬ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui leh taˍ ไลฟ์สด ve leh le, shu kaꞈ shu geh awˬ maˇ gaˬ e heꞈ ve hehˉ. TikTok paˇ awˬ, oˇ awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ le TikTok paˇ awˬ ve chaw kaꞈ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ shehˆ g'aˇ gaˬ la oˬ law. TikTok paˇ awˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ. Facebook paˇ awˬ 466 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. TikTok paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ, 256 g'aˇ gaˬ la oˬ law le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Facebook awˬ hawˉ maˇ yaw k'oˆ ma YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 269 gaˬ la oˬ law mehˍ. TikTok paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le, 10 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Awˬ lawˉ peu 10 g'aˇ ve aꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le TikTok paˇ awˬ kaꞈ. Laˬ oˬ mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ le law taˍ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto feu laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˬ, TikTok paˇ kaꞈ 81 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ chehˇ lehˬ, haˆ taˆ la maˇ gaˬ ve k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ ca cawˬ e leh awˬ, teˇ g'aˇ leh awˬ yaˇ liꞈ hiˇ ve hpiˇ sheˍ hiˇ ve ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ e leh awˬ chiˇ kaꞈ hu keu aˇ ve le mawˇ awˬ g'aˇ shaˍ hu caˍ piˇ a te leh, maˇ meh heꞈ yaˇ k'awꞈ te laꞈ k'oˆ piˇ aˇ ve, yaˇ k'awꞈ te aˇ piˇ a ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo lo. Teˇ hkui law daꞈ haꞈ le, oˇ 52 g'aˇ gaˬ la oˬ law TikTok paˇ kaꞈ a lo maˇ nga e mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le taˇ diˇ laˇ heꞈ mehˍ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ feu laˇ oˬ ve le, liꞈ hpu feu laˇ oˬ ve โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ. Le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ yawˇ liꞈ hpu feu a teˇ k'oˆ laˇ leh liꞈ hpu feu laˇ oˬ ve mehˍ. โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a mehˍ le. Yaꞈ nyi feu aˇ oˬ ve shawˉ pawˍ gaˬ la hehˉ le shawˉ pawˍ. Feu aˇ oˬ ve, feu aˇ oˬ ve, feu aˇ oˬ ve le. Shawˉ awˬ gaˬ la hehˉ mehˍ. Suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi mawˇ saˍ laˇ ve yaꞈ nyi htaˇ g'a hpu ve mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ mehˆ cuˉ paˍ yaˇ liꞈ hiˉ ve awˬ lawn te leh awˬ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ lawn oˇ ve te leh awˬ, yaꞈ aˬ miˍ tcuh leh awˬ te caˇ maˇ g'a k'oˆ laˇ leh le, taꞈ awˬ kehˉ awˬ pon chaw pawˆ pawˆ awˬ g'a ga caˉ daꞈ piˇ shu aꞈ ca suhˍ maˍ piˇ leh le, chi ve awˬ lawn teˇ g'aꞈ te chehˇ leh le, peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le, oˇ ve maˇ g'a feu a laˇ ve mehˍ. Taˇ diˇ laˇ mehˍ le, shawˉ awˬ gaˬ la hehˉ yaꞈ nyi feu a ve le, shawˉ vuiˇ kuiˬ awˬ ti law k'o hpaꞈ nyi gaˬ la ve mehˍ le. Oˬ, mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ mehˍ, mvuhˇ tuˬ tuˬ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ taiˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ diˇ chehˇ naˍ maˇ suhˍ, taiˍ maˇ taˍ puiˉ k'o k'o le. Awˬ hk'e le taiˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ puiˉ sheˍ mehˍ le, program maˇ k'awꞈ mawˬ le hk'a pawˆ vaꞈ e le naˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ hu paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ loꞈ la oˬ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ peuˬ aˉ oˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui na laˇ gawˬ laˇ htaˇ e leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˇ teh mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ a htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Vaiˇ jaˇ k'oˆ ma, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Aˉ nyi suhˉ nyi gaˬ, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn le vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi naˉ le, 5 ha pa, meˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi, yaꞈ nyi lehˬ faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2025 hk'awꞈ, suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o TikTok paˇ awˬ le, นาคาโบ พรนิมิตสกุล te taˍ ve le TikTok paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, Laˇ hu po Laˇ hu awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Laˇ hu po Laˇ hu awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, a shu neˉ hui Laˇ hu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh le awˬ lawn peu teˇ pawˆ g'a mawˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ le กดติดตาม follow cuˇ lu k'oꞈ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ le. Hk'e te leh loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ chaw neˉ hui hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve ceˇ le. Daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o le, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ neˉ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ le pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ geh g'a kaˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ ca cawˬ hoˆ toˇ a ve law mehˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, 19 nyi taˍ leh 21 nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh, 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh, iˉ kaˆ teuˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ. 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ 40% taˍ leh 60%. Peuˬ aˉ leh 22 nyi taˍ leh 25 nyi law k'o lehˬ, 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ eˬ law le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le, 40% taˍ leh 60% le, Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ. Kuˉ hteˆ hpawˇ 19 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ a laˬ hk'e 60% hk'e ca behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 60% behˬ hoˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดเชียงราย พะเยา hpawˇ, จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, nawˬ hui leh awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve le, iˉ kaˆ teuˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu heh gu faꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maiˍ viˉ hk'aw kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ le haˆ luˉ yaꞈ e maˇ gaˬ leh, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve yoˬ le, iˉ kaˆ teuˇ ve le. Mvuhˇ awˬ shiˍ piˇ meuˇ hpawˇ kaꞈ kawˇ hpawˇ le, mvuhˇ awˬ caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ hpawˇ yaꞈ k'aw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh haˆ luˉ yaꞈ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ leh le, iˉ kaˆ htoꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mvuhˇ awˬ อำเภอหางดง hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh awˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve ceˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ yaˇ ve kaꞈ po htoˇ le, teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ. Hk'e kaꞈ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve awˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw a nyi hk'awꞈ ma mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ nyi a nyi k'o lehˬ le, yawˇ hui tehˆ nyi hpiˆ naˍ maˇ shawˍ le ngaˬ awˬ pon law k'o lehˬ, chi hk'awꞈ paˆ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le taˍ haˉ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve ma taˍ haˉ leh le yaˇ chaw le taˍ haˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ le mvuhˇ จังหวัดตาก miˬ tcuhˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o naˆ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ taˆ leh miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'a dehꞈ suh ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ awˬ le บ้านแม่ต้าน le อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, caꞈ poˍ kaꞈ miˬ suhˍ hpehˇ ce leh le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ chaw deˇ deˇ yoˬ le, yaˇ chaw leh ma chaw bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ ma mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hpaw loꞈ la chehˇ ve ceˇ le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ g'aˇ ca va la ve naˉ le a loˬ, ma mvuhˇmiˬ paˉ k'o hk'aˬ htaˇ e leh mvuhˇmiˬ gawˬ tuˬ naˍ le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ maˇ maw maˇ maw law k'o, bawˆ daꞈ ve teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Bawˆ daꞈ la ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la kuiˬ kaꞈ a moˍ le. Chi hk'e teˇ hpehꞈ chehˇ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haˍ g'awˇ suh yoˬ le. Hk'e taw taw kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi hk'e maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le maˇ g'a yaꞈ daꞈ maˇ g'a bawˆ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo chehˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gawˇ leh g'a chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a caˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e law k'o e kanˉ g'a te caˇ chehˇ le. Maˇ hpehꞈ sha maˇ paw sha jaˇ k'oˆ kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ a caˇ mehˍ a ceˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ teˇ nyi pun teˇ nyi naˉ le. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti muiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ leh g'a te caˇ muiˬ caˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti law k'o, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a te caˇ muiˬ caˇ law k'o lehˬ shawˉ awˬ nyi le, a ma yuˬ caˇ tuˬ leh le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ meh mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ maˇ daꞈ le. Chi teˇ hkui law k'o suhˉ ve lawˇ bon lawˇ hka ve le, maˇ awˬ ve mawˇ chaw ceuˬ suhˉ ve lawˇ bon lawˇ hka ve teˇ hpaˍ ti haw ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hpfuhˇ ce la ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ ce la jaˇ ve htaꞈ pa taw, suhˉ ve lawˇ bon lawˇ hka ve ti haw paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ lehˬ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ ce la ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, aˉ hpiꞈ-ehˍ le awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ, hpuiˇ shuˍ hpfuhˇ-ehˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ le, hpeuꞈ muiˉ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ-oˬ, suhˆ muiˬ kaꞈ maˇ daꞈ le, aˬ ma maˇ daꞈ tuˬ heꞈ leh le. Hk'e taw taw lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon ha k'aˉ jaˇ le. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ law ceˇ. Teˇ yanˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ hawˉ tawˆ-e maˇ gaˬ nyiˇ yanˇ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la maˇ leh, paw kaꞈ paw ve htaꞈ pa taw neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ haw maˇ g'a ve le. Chi kaꞈ paˍ haˉ lonˉ yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ haˆ nyi leh haˆ gu cawˇ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shaˉ maˇ leh heꞈ htaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve kaꞈ tawˆ la leh, awˬ lawn sa taˇ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o โครงการ le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ ve aꞈ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ le. Tzuhˆ k'ai leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le ประธานาธิบดี อเมริกา mvuhˇmiˬ awˬ ve Donald Trump le ภาษี g'awˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ mvuhˇmiˬ heuˆ la leh le chi teˇ hkui hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo le shaˍ teꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ ve hpu yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o, ca vuiˬ caˇ k'o hk'aˆ jaˇ, k'awꞈ hawˉ k'oˆ e maˇ g'a le a loˬ le chi kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ tehꞈ yoˬ. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a jaˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ le maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon heuˆ la jaˇ ve lehˬ, poiˉ hpfuhˇ, miˬ hkui hpfuhˇ le g'aˇ hpfuhˇ, loꞈ htaiˉ hpfuhˇ ceˇ le awˬ puiˉ cawˬ ve diˇ diˇ k'oˆ ma le teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'e k'o, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ leh hawˇ maˇ g'a laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, le teˇ hk'awꞈ ma muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve chaw awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ caˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ pawˍ laˇ k'o lehˬ, tawˇ teuˬ mvuhˬ g'awˆ ve le tawˇ teuˬ mvuhˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Le chi teˇ hkui teˇ liˆ ve aꞈ kaꞈ le, teˇ liˆ ve aꞈ kaꞈ 250 awˬ hk'oˆ taˍ mawˬ le teˇ kiˉ lo k'o, 600 700 kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le chi teˇ hkui taˍ tawˆ la gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, le tawˇ teuˬ mvuhˬ kaꞈ nyuˇ ehˍ te k'o mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ceˇ. Le hk'e k'o, tawˇ teuˬ mvuhˬ g'aˇ hteꞈ g'awˆ chehˇ awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a caˇ paˍ k'o g'a caˇ chehˇ awˬ lawn le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le tawˇ teuˬ mvuhˬ kaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le g'a hawˆ paˍ k'o g'a hawˆ awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hk'awꞈ taˆ laˇ ve g'a mawˬ ve naˉ le g'a hawˆ paˍ k'o g'a hawˆ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ vaˇ tu teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ le. Hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ vaˇ tu kaꞈ tawˆ la k'o le teˇ pawˆ lehˬ le hehˆ puiˉ hk'aw mvuhˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo vaˇ tu awˇ caˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ le tawˇ teuˬ mvuhˬ g'awˆ e ve maˇ k'oˆ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkuˇ nyu bawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ le. Awˬ lawn k'o, hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ gaˇ ve le vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ e leh awˬ tawꞈ ma hehˇ ve htaꞈ cawˇ e ve law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ a shaꞈ g'a sho la ve le naˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve kaꞈ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ mehˍ le tzuhˆ k'ai a ve ceˇ le. Le g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ taˇ k'oˆ loˬ naˉ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˇ g'a oˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ le yaꞈ nyi tawˆ la leh awˬ lawn sa taˇ piˇ taˆ la taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 10 บาททอง k'oˆ ve naˉ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ สิทธิข้าราชการ maˇ heˆ kaꞈ ประกันสังคม teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, Htaiˇ ve baˆ cawˬ law k'o 10 บาททอง k'oˆ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'a ve yoˬ. 30 baꞈ ve a naˬ teˇ yanˇ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ le สปสช. hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve gawˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o naˍ baꞈ teˇ taiˍ piˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ le 30 baꞈ ve a naˬ teˇ yanˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo cehˬ nyuˇ cehˬ k'a maˇ g'a k'e leh maˇ g'a law maw tuˬ le chaw kaꞈ maˇ laˇ k'o haw ve k'oˆ ma chaw chi kaꞈ awˬ shaˉ haw ve mehˍ maˇ jaˇ laˇ k'o, hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ chaw maˇ jaˇ haw jaˇ laˇ k'o e nyi ma maˇ daꞈ maˇ sha le. Hk'e k'o e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˬ kaꞈ naˬ te k'o e law kaꞈ k'awꞈ awˬ lawn te k'o e le, nyi ma maˇ sha le, laiˉ pawˆ mawˇ lehˬ awˬ chaw naˬ kaꞈ g'a diˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, สปสช. hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ vuiˬ dawˬ tuˬ loˬ naˉ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ 10 บาท htaw htaꞈ yehˇ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ dawˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ chiˇ ma ma le chiˇ k'ehˬ k'ehˬ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ สปสช. geh awˬ teˇ geh pawˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaˬ le le สปสช. geh awˬ pawˇ a ve maˇ heˆ k'oˆ ma teˇ kaˬ kaꞈ k'o maˇ pawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ku lo kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ สปสช. geh awˬ pawˇ la leh 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve ceˇ le. A tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tiˉ k'ai k'o e, chaw maˇ jaˇ k'o le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, g'a law maw a laˇ k'o e, naˬ kaꞈ naˬ te k'o law kaꞈ law maw a laˇ k'o nyi ma maˇ sha le. Nyi ma maˇ sha k'o e, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw, a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve le 32 moˍ awˬ hk'aw lo ve le a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le loˇ e a naˬ tehˆ tuˬ ve kaꞈ chi beuꞈ lehˬ loˇ e a naˬ tehˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o สปสช. pawˇ a ve naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Loˇ e a naˬ tehˆ tuˬ ve le awˬ hk'eun ehˉ cawˬ ve mehˍ le tehˆ nyi tuˬ ve, peuˬ aˉ leh le pfuhˇ tiˍ a naˬ tehˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve law le สปสช. awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le ถุงยางอนามัย le teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu maˇ hu ve tehˆ nyi tuˬ ve kaꞈ ceˇ le a lo laiˉ ceuˬ daꞈ law mehˍ le. Hk'e te leh ยาเสริมธาตุเหล็ก k'oˆ ve naˉ กรดโฟลิก k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le chi kaꞈ สปสช. awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ถุงยางอนามัย law k'o teˇ nyi ve a ถุงยางอนามัย law k'o kaꞈ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โครงการ 30 บาท awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ la taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ 353 kaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo 10 บาท htaw yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ca yehˇ ve le 260,600 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o sha ve naˉ le ngaˬ kaꞈ nga e ve le maˇ g'a law maw ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Hk'e k'o tcuhˬ yehˇ maˇ awˬ ve le tcuhˬ yehˇ naˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ la ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ceˇ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 42% ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le 21% ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ law k'o le awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve nyuˇ g'uiˬ shuˇ ve chi teˇ hpaˍ ceˇ le g'uˇ piˍ naˬ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ naˬ ve law k'o naˉ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo pawˇ a ve law k'o สติกเกอร์ nehˇ a ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le ร้านยาของฉัน k'oˆ leh le liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˇ a ve ceˇ le maˇ heˆ kaꞈ สติกเกอร์ 30 บาท le 30 บาท รักษาทุกที่ k'oˆ leh le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ yehˬ g'uˇ suhˍ bvuhꞈ nehˇ a tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tehˆ dawˬ hpehꞈ ve law mehˍ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ kaꞈ online le tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o เมนูกระเป๋าสุขภาพ teˇ hk'aˇ loꞈ e ceˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ เภสัช k'oˆ ve naˉ naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chehˇ a leh le a naˍ teˇ hpaˍ cehꞈ na leh awˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˍ chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le law ve k'oˆ ve teˇ yanˇ chaw le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ma le maˇ law gaˇ le te g'a ve law k'o lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ vaiˇ vaiˇ le naˆ tsuhˇ g'a leh haˆ k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ. Leh naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le haˆ haˆ na e tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le shehˆ chi baꞈ a naˍ teˇ yanˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สปสช. hpawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a law maw tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ gu leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ paˇ awˬ kui lo le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ maˇ chaweh pawˇ la leh naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le chi teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui สภาพัฒน์ k'oˆ ve naˉ le taˇ kaˍ hpawˇ บริษัท hpawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le ภาคธุรกิจ k'oˆ ve taˇ kaˍ hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le ธุรกิจ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpu shi yehˇ ve mawˇ vuiˬ hpoˆ leh mawˇ hawˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo le shaˍ tiꞈ taꞈ ceˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ภาษี Trump htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve awˬ yanˇ mawˇ chaweh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ chaweh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui taˇ kaˍ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ hui htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ na mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a leh shu ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ lawn maˇ ca caˉ daꞈ e le ngaˬ hui a k'oˆ leh awˬ lawn maˇ ca te k'o shu nawˬ aꞈ teˇ pawˆ tiˉ maˇ ca yuˬ k'oˍ la mehˍ le. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ te leh le bon maˇ daꞈ leh kanˉ ce ve maˇ heˆ kaꞈ บริษัท hoˆ e ve maˇ heˆ kaꞈ kanˉ lawˬ tawˆ la ve law k'o, 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui g'a ca ขึ้นทะเบียนว่างงาน k'oˆ ve le kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a ca keu ve ceˇ. Oˇ hk'e te keu a ve law k'o ha pa hpfuhˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 33 le kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo lawˬ tawˆ la ve maˇ k'oˆ shu g'aꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ kaꞈ บริษัท hoˆ e leh kanˉ g'a tawˆ la ve kanˉ ce a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le ขึ้นทะเบียนว่างงาน k'oˆ ve le kanˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ meh caˇ laˇ g'a ca keu ve ceˇ le. Oˇ hk'e te ve law k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve le k'oˆ leh le teˇ hpaˍ na nyi tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ nawˬ hui leh awˬ le ประกันสังคม ve application htaꞈ maˇ yehˇ puiˉ ve law k'o, co awˬ le สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a ca te ve yoˬ le. สำนักงานประกันสังคม teˇ caˇ vaꞈ le le kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Nawˬ hui coˇ kaꞈ g'a ca te ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo te puiˉ ve chaw law k'o le, chi teˇ hkui sha tuˬ ngai tuˬ awˬ pon le เทคโนโลยี awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo application le ประกันสังคม cawˬ ve mehˍ le. Oˇ ve hk'aw te hpehꞈ ve yoˬ le. ขึ้นทะเบียนว่างงาน k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e te k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ naˉ le, awˬ pa maˇ k'oˆ awˬ e maˇ k'oˆ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ha pa ve 1000 baꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ ve awˇ ha pa htaˇ taˍ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ law k'o, 800 baꞈ cehˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o awˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'e k'o, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ประกันสังคม le awˬ pa maˇ k'oˆ awˬ e maˇ k'oˆ le มาตรา 33 taˍ leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o le, nawˬ hui สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh yaˇ paw la k'o naˉ le, taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh leh le, yaˇ ehˉ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ 100 pa ve 1000 1000 g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi le ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Chaw nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ, nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ nawˬ hui leh yaˇ paw la leh le, yaˇ ehˉ paw la ve hpu 1000 baꞈ ve chi heuˆ a k'oˆ leh nawˬ hui awˬ lawn maˇ ca te kuiˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui leh le yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ ve aꞈ shehˆ g'aˇ g'a ve ceˇ. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o shehˆ g'aˇ g'a ve ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ. Tawˇ pa te k'o nawˬ yaˇ le, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la ve nyiˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ le, teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ ha pa teˇ g'aˇ hk'e naˉ le, yaˇ paw puiˉ jaˇ ve teˇ moˍ k'oˆ loˬ le teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ ve aꞈ shehˆ g'aˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ pa maˇ k'oˆ, awˬ e ประกันสังคม cawˬ ve law k'o, nawˬ hui yaˇ ehˉ paw la ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ แอปพลิเคชัน ประกันสังคม awˬ hk'aw lo เงินสงเคราะห์บุตร k'oˆ ve naˉ, yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve hpu awˬ hk'aw lo nawˬ hui ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ le. แอปพลิเคชัน ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ law k'o สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo k'ai leh le, laꞈ htaˇ a ma g'a yehˇ le k'oˆ k'o teˇ le, yaˇ ehˉ paw la taˍ ve ใบเกิด le, nyiˇ yehˬ naˍ baꞈ, shehˆ le awˬ pa awˬ e ve บัตรประชาชน leh awˬ leh meuˇ ธนาคาร book bank k'oˆ ve naˉ, ธนาคาร hpu baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ ve le บัญชี teˇ hpaˍ เอกสาร htaꞈ veuꞈ htaiˍ veu leh g'a ca ยื่น ve yoˬ le. สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo รับเงินสงเคราะห์บุตร k'oˆ ve naˉ, yaˇ ehˉ aꞈ g'a ga hu laˇ ve le g'a maˇ mehˍ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hawˉ e ve shehˆ g'aˇ cawˬ ve law k'o 100 pa ve 3000 g'a awˬ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ ca te ve htaꞈ pa taw, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o suh jaˇ oˬ le, suh jaˇ oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, awˬ pa maˇ k'oˆ awˬ e maˇ k'oˆ le, caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 400 pa taˍ veu laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ 100 pa ve 1000 baꞈ taˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ pa awˬ e haꞈ g'awˇ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve oˇ ve chaw 600 baꞈ ve aꞈ maˇ taˆ maˇ yaꞈ sheˍ mehˍ le. Chaw ประกันสังคม teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ le. Chaw รัฐบาล le yaˇ ehˉ g'a ga hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, chi ve lehˬ 600 baꞈ ve ceh taˍ ve le maˇ taˆ maˇ yaꞈ heˆ le awˬ piˍ hk'aˇ chehˇ a heˆ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw mawˇ hpfuh kaꞈ le maˇ taˆ maˇ yaꞈ heˆ law mehˍ le. 100 k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ g'a sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ awˬ lawn k'o peuˬ leh aˉ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ ve k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ jeˬ cheˆ liꞈ cawˬ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ gawˇ e yoˬ le. Teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ maˇ kaˇ oˬ mehˍ le. Te te k'o le, hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ toˉ k'o awˬ suhˉ maˇ taˍ ceh ceh hk'e te g'a caˇ k'ai a heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le, บัตรคนจน maˇ cawˬ, บัตรสวัสดิการ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ law na ve naˉ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh te laˇ ceˇ k'oˆ k'o law a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ shaˉ teꞈ chehˇ g'a maˇ k'awꞈ kaˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ law a ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ hk'aˬ nyi naˍ liꞈ gaˬ leh awˇ chi awˇ teˇ heˍ law le. Eˬ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le ทุเรียน awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ นาทีทอง k'oˆ ve chaw le, awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceˇ ทุเรียน teˇ suhˍ ve 50 baꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ jaˇ mehˍ le, chi hk'e kuiˬ ca k'ai awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ aꞈ ca g'a tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ naˍ liꞈ ceh piˇ ve law le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo บิ๊กซี หางดง leh บิ๊กซี แม่เหียะ leh บิ๊กซี ดอนจั่น le, chi nyiˇ sehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ ceˇ le. ทุเรียน naˉ teˇ suhˍ ve 50 baꞈ le. Hk'e te leh awˬ ทุเรียนชะนี กระดุมทอง นกกระจิบ law k'o teˇ กิโล ve 79 baꞈ hawˇ ve ceˇ. ทุเรียนหมอนทอง จันทบุรี k'o teˇ กิโล ve 99 le. ทุเรียนหมอนทอง ระยอง law k'o 120 ceˇ. A lo le, awˬ kaˍ awˬ nyi toˉ k'o aꞈ kehˉ toˉ k'o paw a law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve aꞈ k'oˆ le le. 10 naˍ liꞈ htaˇ law k'o โปรโมชั่น นาทีทอง te ve ceˇ, teˇ suhˍ ve 50 baꞈ, teˇ nyi ve aꞈ 200 hki ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. บิ๊กซี หางดง leh แม่เหียะ บิ๊กซี ดอนจั่น hpawˇ ceˇ le. A lo, chaw maˇ jaˇ mehˍ, chi hk'e te kuiˬ awˬ lawn k'o le, chaw maˇ jaˇ le. Law g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon toˉ k'o hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ law ve maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le, lawˇ maˇ taˍ taiˍ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ga vuiˬ caˆ ceˇ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ ve teˇ taˇ vuiˬ caˆ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le chi lehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ gu laˇ k'o lehˬ te maˇ lawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chaw yaˇ chaw pawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ vuiˬ caˇ gaˇ ve k'o a shu kaꞈ le, shehˆ baiˬ nyiˇ baiˬ teˇ baiˬ pawˇ kaꞈ le, pawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ vuiˬ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ le iˉ shiˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ caˍ piˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ na sheˍ le. Poˬ htoˇ sa taˇ chi teˇ law kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุทอร์นาโด ceˇ ร้ายดี ceˇ mehˍ le. รัฐ โคโรราโด k'oˆ ve ceˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ le, viˇ โคโรราโด k'oˆ ve teˇ taw ceˇ le, โคโรราโด k'oˆ ve le nawˇ teˇ taw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุทอร์นาโด lonˉ ร้ายดี le meuˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le yehˬ kaꞈ 28 paˆ e ve ceˇ le. Poˬ htoˇ kawˆ jaˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi kaꞈ g'a hpehꞈ laˇ k'o jaˇ jaˇ k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chi le neˇ hui mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ สำนักข่าวต่างประเทศ hpawˇ ve sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ le สภาพอากาศแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ piˇ taˆ la ve lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุทอร์นาโด ร้ายดี ceˇ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ e ve ceˇ le. Viˇ Bennion k'oˆ ve รัฐโคโรราโด le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ceˇ nawˇ teˇ taw loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve yehˬ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 28 meuˆ paˆ e ve ceˇ. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˍ ve yaꞈ hk'aˇ chaw tuˉ k'o maˇ suh ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Kawˆ jaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ, mvuhˇ haw lonˉ g'a laˬ laˇ k'o yehˬ kaꞈ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te leh meuˆ chiˇ k'ai la ve k'oˆ ma le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw mvuhˇ haw chaw neˇ hui mvuhˇmiˬ hk'e ceh maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a loˬ sa taˇ chi teˇ law kaꞈ le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le ngaˬ hui a loˬ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a hawˇ caˇ piˇ ve chaw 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 hawˇ caˇ ve chi kaꞈ maˇ peuˬ heˍ law mehˍ le miˬguiˬ hk'oˆ lo le. Awˬ e ve awˬ viˉ ma chi le awˬ nyi ma ve, awˬ e ve awˬ viˉ ma chaw awˬ nyi ma ve yaˇ yuˬ leh hawˇ ve law ceˇ yaˇ ehˉ 11 hk'awehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma ปฐมมูลนิธิปวีนา loꞈ e leh g'a k'awꞈ ga taˇ heˆ yoˬ le. A loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e kaꞈ te piˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o chaw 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 hawˇ caˇ ve leh mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˆ kaꞈ hehˉ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ yoˬ le. Nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve sa taˇ yoˬ le. Shu naˬ ve luˬ ve seˆ ve g'a kaˇ leh ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw nyi ma lehˬ le, ผิดปกติ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shu naˬ ve k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ g'a kaˇ ve law k'o, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve lehˬ le, chaw yaˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา awˬ piˍ teˇ g'aˇ le, peuˬ laˉ ve awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ le, Joe Biden naˉ le awˬ piˍ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ to hk'aw lo le มะเร็ง a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ le, ต่อมลูกหมาก ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ ve มะเร็ง a naˍ awˬ pfuhˇ ma chaw le awˬ mvuh kuˇ hk'aw kaꞈ loꞈ laˇ awˬ lawn ceˇ le, มะเร็ง a naˍ hehˇ ve k'oˆ laˇ k'o, awˉ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, Joe Biden le, ประธานาธิบดี awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ chi teˇ hkui Donald Trump maˇ heˆ mehˍ le, awˬ piˍ teˇ g'aˇ le Joe Biden teˇ g'aˇ le, มะเร็ง a naˍ tehˆ mawˬ ve ceˇ le, ต่อมลูกหมาก awˬ hk'aw lo hehˇ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma มะเร็ง teˇ yaꞈ law ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ mvuh kuˇ hk'aw kaꞈ loꞈ e leh le, awˉ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le, มะเร็ง a naˍ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a suh k'ai ve maˇ jaˇ oˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ตรวจสุขภาพประจำปี k'oˆ ve le a naˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tehˆ mawˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ jaˇ oˬ leh le awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chi hk'e tehˆ mawˬ ve law k'o lehˬ le, ga piˇ gaˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a la ve le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ cheuˬ jaˇ kaꞈ te maˇ g'a la ve mehˍ le. Chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ le a naˍ teˇ hpaˍ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o สำนักงานตำรวจแห่งชาติ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hteuˍ le, awˬ hteuˍ k'oˆ lo naˉ le hk'awˇ hawˇ ve yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ ha hk'a di ceˇ le awˬ ha pawˆ hk'e k'ai ve naˉ le yuˬ g'a ve naˉ chi awˬ ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ naˍ manˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo maˇ hawˇ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ ha pa awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ hpawˇ maˇ k'oˆ miˬguiˬ hpawˇ naˉ naˍ manˇ awˬ hteuˍ hk'awˇ hawˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve 4642 pawˆ ceˇ. Chi awˬ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ ha hk'a di gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chi yuˬ g'a maˇ ve lehˬ le miˬguiˬ hpawˇ law mehˍ le iˉ kaˆ hpawˇ tuˉ k'o 162 pawˆ yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hpawˇ naˉ le yaꞈ k'aw hpawˇ naˉ miˬguiˬ hk'oˆ yuˬ g'a ve 4680 pawˆ ceˇ. A loˍ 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 le hk'a di hpehꞈ ve kaꞈ awˬ ha hk'a di ceˇ mehˍ le maˇ oˬ ve naˍ manˇ le kaˇ lonˉ hk'awꞈ g'awˬ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh yuˬ g'a taˍ ve naˍ manˇ 832,000 ceˇ. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o 24 laˬ k'awˇ sehˉ ceˇ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve naˍ manˇ ก๊าซปิโตรเลียม le 58,000 kiˇ luˉ ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ shawˍ law k'o 2 laˬ 1 sehˉ laˬ hpfuhˇ ceˇ le. A loˍ le naˍ manˇ kaꞈ maˇ hawˇ ca ve kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ hawˇ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le taˍ nyuꞈ kaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chi awˬ ha pa awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hteuˍ hk'awˇ hawˇ ve htaꞈ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ pehˬ jaˇ law mehˍ le mawˇ จังหวัดสมุทรปราการ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ ceˇ naˆ yuˬ leh mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'oˆ bawˆ taˆ laˇ ve ceˇ. Hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ haˆ piꞈ-a k'oˆ ve ceˇ le. Hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ haˆ piꞈ-a k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh, po htoˇ naˆ bawˆ leh hpu yuˬ-a k'oˆ ve naˉ le piꞈ-a k'oˆ ve le maˇ piˇ laˇ k'o bawˆ pehˍ-a k'oˆ ve le. A loˬ kawˆ jaˇ le chi beuꞈ chaw hk'awˇ pehˬ jaˇ law le. Yehˬ miˉ shaw hk'a dehꞈ hoˆ mehˍ le hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ miˉ shaw hk'a dehꞈ hoˆ le shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ law k'o-e hk'e ma ma taˇ pfuhˇ le k'oˆ-a mehˍ le shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ teꞈ le chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le shaˍ teꞈ teꞈ le mawˇ hawˉ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ g'a tuˬ ve le taˍ nyuꞈ aꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve naˍ baꞈ mehˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ-a le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ mawˇ vuiˬ la paweh te leh chaw hk'awˇ dawˆ la ve mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve maˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ awˬ naˍ liꞈ htaˇ ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mawˇ จังหวัดอุดรธานี hpawˇ ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ 167,000 yuˬ g'a ve ceˇ. Po htoˇ le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le taˇ kaˍ te paˍ k'o-e g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ aˬ shaꞈ g'a suh k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Le hk'e te leh awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le htawnˍ hk'aw lo g'a mui taˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Le hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ yanˇ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ. Le naˆ tsuhˇ kaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hpuiˇ teˇ hpaˍ nyuˬ nyi tuˬ ve le hk'e k'o yawˇ hui สายตรวจ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaˍ te leh le teˇ co-e ma aˬ shaꞈ htawnˍ hk'aw maˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ. Le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti le mawˇ g'awˆ teh kuiˬ awˬ ti lonˉ โกดัง awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ le สอบสวนกลาง teˇ hpaˍ chaꞈ nyi leh yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Le awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ lehˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve paw liˍ lonˉ kaꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve le mawˇ awˬ pawˆ ceˇ k'oˆ ma สินค้า le สินค้าแบรนด์เนม k'oˆ ve awˬ yiˇ hawˇ cawˬ ve le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ pawˆ te leh le hawˉ tawˆ e tuˬ Haw taw e tuˬ naˉ mawˇ g'awˆ teh a ve chi teˇ pawˆ yuˬ g'a maˇ jaˇ ceˇ, 50 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Po htoˇ taˍ nyu kaꞈ cheuˬ jaˇ le. 50 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o hehˆ paˍ paw liˍ kaˍ ve law ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ pawˆ le awˬ kehˉ teˇ hpaˍ yuˬ teh leh haw taw e tuˬ naˉ pehˬ haw k'ai tuˬ ve โกดัง awˬ hk'aw lo g'awˆ teh a ve yuˬ g'a ve ceˇ le. Mawˇ จังหวัดสมุทรสาคร hpawˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve 50 laˬ hpfuhˇ ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ, hehˆ paˍ naˉ le, hehˆ paˍ nyiˇ g'aˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ lawˬ le yaˇ nehˬ ceˇ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ k'o 27 hk'awꞈ e law, teˇ g'aˇ k'o e 19 hk'awꞈ e law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ โกดัง mawˇ g'awˆ teh kuiˬ awˬ te lonˉ hk'aw lo le mawˇ yihˇ hawˇ awˬ meh bvuhˬ ve mawˇ hk'aˆ ve naˉ miˇ chaw teˇ suhˍ ve kaꞈ awˬ meuˍ ve oˇ ve le. Yawˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ te leh le haw taw e tuˬ te chehˇ law ceˇ le. G'awˆ teh a ve yuˬ g'a maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mawˇ awˬ pawˆ yuˬ loꞈ la leh hk'e te hk'awˇ hawˇ ve lehˬ, hkawˇ hpiˆ heh ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o yihˇ hawˇ laiˉ yaꞈ cawˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ awˬ tehˬ hk'e le te puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'a dehꞈ brand name maˇ yehˇ jaw ve chaw law k'o fuiˍ pehˍ kaꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ kaꞈ fuiˍ pehˍ maˇ g'a le. Hk'aˬ ve awˬ tehˬ hk'aˬ ve awˬ pawˆ le awˬ lawn k'o, yihˇ hawˇ cawˬ ve mawˇ ngaˬ hui kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ yehˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma aˬ ma awˬ pawˆ yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, อาหารเสริม ceˇ le caˇ k'o e mehˆ hpfuhˇ kiˇ e k'ai ve hpfuhˇ e k'ai ve k'oˆ ve teˇ g'uiˬ naˉ chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Awˬ pawˆ awˬ hk'aw loꞈ e ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ k'o e cawˇ e ve k'oˆ ve awˬ chu yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ keu leh awˬ to hk'aw loꞈ e ve htaꞈ pa taw awˬ pawˆ yuˬ g'a maˇ jaˇ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le โลชั่น le hpawˇ duˬ nehˆ sehˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le a lo miˇ chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma oˬ, miˇ chaw veuꞈ k'aˇ yihˇ hawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, a lo awˬ pawˆ teˇ hpaˍ hpfuhˇ e la ve awˬ kawˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ heˆ, teˇ hk'e taw maˇ kawˆ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ law k'o kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpawˇ duˬ yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ law k'o kaꞈ le สารอันตราย k'oˆ ve naˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve ปรอท maˇ k'oˆ hydroquinone le steroid teˇ hpaˍ pawˆ a ve law ceˇ. Ngaˬ hui taˍ yehˇ htaˇ k'o daꞈ jaˇ naˉ le yehˇ maw laˇ k'o le mehˆ hpfuhˇ luˬ e ve le สารสเตียรอยด์ chaw yehˇ k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maw laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ luˬ peuˬ ve le awˬ leh meuˇ law k'o gu kaꞈ maˇ g'a la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ duˬ vuiˬ sehˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Yehˇ a k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ daꞈ jaˇ ve chi lehˬ le kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le. Ngaˬ geh teˇ k'o mvuhˇ tawˍ tuˬ tuˬ te leh maˇ laˬ mawˬ le. Laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ 151 g'aˇ chehˇ a law mehˍ le. Hk'e te leh YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ 733 g'aˇ law le. Hk'e te leh Facebook paˇ awˬ 1500 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ jaˇ law mehˍ le. บ้านสันดู teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ jaˇ ceˇ. Ceˇ maiˍ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ ceˇ ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ tawˍ tuˬ tuˬ te a paˇ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ mvuhˇ maˇ htiˇ taˍ le. Laˬ tuˬ yoˬ ehˉ mehˍ le mvuhˇ maˇ htiˇ taˍ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui paˇ awˬ ve sa taˇ feu laˇ ve kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ feu laˇ ve maˇ jaˇ le. Teˇ haˉ ve awˬ hiˉ comment gaˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ leh suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ teˇ feu laˇ ve le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a lo le awˬ viˉ paˍ caˍ mvuh kaꞈ feu laˇ caˍ heh haˉ ra le CGY channel ceˇ Daˍruˇni caꞈ law le na reh pa ai le gaˬ laˇ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ law na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi paˍ nuˇ hpa do k'oˆ leh maˇ leh oˇ hk'aˇ le kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ chehˇ laˇ haˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chehˇ laˇ oˬ ceˇ mehˍ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ viˉ ma na re pa ai kaꞈ le. Hk'e k'o aˉ sa seh kaw kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha le vaˇ saˍ na luˉ yiˍ kaꞈ le yaˇ buiˉ kaꞈ le ngaˬ geh k'o mvuhˇ yeˬ maˇ la mehˍ ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na miˇ na i hkiˇ oˬ le yaꞈ puiˉ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ k'awꞈ leh laˇ ve ceˇ. Nawˬ aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ keh awˬ le g'aꞈ mi a heꞈ le. Te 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 ka daꞈ ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve yoˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ e le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Isaiah kaꞈ awˬ bon jaˇ, Bank kaꞈ le, Nafa Aikham kaꞈ le, Pantadon kaꞈ le, Prasit kaꞈ, Asan kaꞈ le, Polly, Isaiah le, Lucy le, AQF kaꞈ le, Laˇ hu kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. YouTube paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'e k'o TikTok paˇ-oˬ ve k'awꞈ nyi shaˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. แม่อาย ฝนตกหนัก ceˇ, แม่อาย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, shaˍ taˇ feu laˇ ve. แม่สวย laˬ-oˬ ceˇ mehˍ, แม่สวย kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ le, แม่สวย hpawˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ jaˇ ceˇ, โสธิดา k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, shaˍ taˇ feu laˇ ve hk'aˬ teˇ taw le naˉ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, awˬ na awˬ kaꞈ hk'e k'oˆ bvuhꞈ heˆ le naˉ. สนใจซื้อ ทักมา บ้านเขียวหน่อย ID ceˇ, แม่ค้าออนไลน์ บ้านเขียว meh hk'aˬ hk'e g'a te leh ngaˬ meh a suhˍ k'oˆ ma le, chi ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ te jawˬ a dawˇ chehˇ a ve yoˬ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ le, ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ le, น้ำมันสมุนไพร kaꞈ cawˬ, oˉ k'oˍ naˍ, ไมเกรน hpehꞈ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve le teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ. Peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ mawˇ saꞈ laˇ ve feu laˇ k'ai peuˬ le, shawˉ pawˍ maˇ gaˬ la k'o hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. สันกำแพง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. นนทบุรี hpawˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le ceˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ le. A sheh kaꞈ hk'aw mehˉ hk'a peu-eˬ haˆ maˇ g'aw leh le, sa taˇ g'aw chehˇ leh le, nawˬ hui hk'aw mehˉ bvuhꞈ laˇ kaꞈ haˆ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Sehˆ hpawˇ ไลฟ์สด a ve mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, တာချီလိတ် hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, shaˍ taˇ feu laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, cawꞈ naˍ, uˉ k'oˍ meuˬ le, a lo chi k'o ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le. Le, uˉ k'oˍ naˍ law k'o kaꞈ le, chi hk'e te sehˉ piˇ a ve le, uˉ hpu hpeuˆ k'o naˉ le, uˉ hpu hpeuˆ ve le, uˉ k'oˍ naˍ ve le, k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ kuiˬ hehˉ beuꞈ hpehꞈ lo kaꞈ hk'e te sehˉ ve le chaw le. A maˇ heˆ kaꞈ coˇ bawˆ sehˉ tuˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le, chi ve kaꞈ hpehꞈ-aw. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve le, teˇ pawˆ pawˆ law k'o, mehˆ viˇ lehˬ k'ai k'oˆ ma le. A ma te leh k'o โทรศัพท์ nyi jaˇ ve, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o chi ve hawˉ a k'o hkehˇ-aw mehˍ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve, ไมเกรน hpehꞈ ve uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ diˆ te naˍ ve, taˍ leh kaꞈ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ le taoˍ kehˆ vuiˬ piˇ tuˬ ngaˬ aˉ mehˉ aˉ htaˇ คลิป keu a ve, chi teˇ hkui hpu hk'a peu-eˬ 4200 g'a-oˬ le, 4200 g'a-oˬ. Hk'e k'o taˇ laˇ ve 1000 kaꞈ teˇ g'aˇ le, 500 200 le, 1000 500 kaꞈ le, oˇ ve k'o มูลนิธิ oˇ ve le yawˇ hui taˇ laˇ taˍ ve awˬ meh ngaˬ maˇ g'a na nyi sheˍ le, a moˍ teˇ haˉ htaiˍ paoˇ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui 4200 g'a-oˬ naˉ. Hk'e k'o taoˍ kehˆ chaw hk'aˇ a law k'oˆ ma le, htaˍ kehˆ ceh kaꞈ 15 kiˇ lo ve law k'o, mui shawˍ kaꞈ 1700 1800 gaˬ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o kehˆ oˇ ve yehˇ tuˬ ve maˇ shawˍ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˇ hkawꞈ hiˉ ca k'ai la ve hehˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpu a ciˉ maˇ lawꞈ heꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ mehˆ cuˉ paˍ mehˆ chaw paˍ le, yaˇ kaꞈ cawˬ ve sehˆ g'aˇ le, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ geh chehˇ a ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui le yaˇ hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ hk'eun tuˉ k'o shu ga piˇ paˍ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ loˍ ve awˬ te caˇ tuˬ aˬ miˍ kehˆ ceˇ, mehˆ maˇ mawˬ leh suhˆ ca hkaˆ maˇ g'a ceˇ le, ha k'aˉ jaˇ le, nyiˇ nyiˇ lehˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon taˇ piˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui hpaw a ve mehˍ le, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ caˇ awˬ ma naˍ law k'o hpehˇ yaw behˆ sehˉ tuˬ chi vuiˬ leh yawˇ geh awˬ ca nyiˉ le, hkehˇ jaˇ law le, ngaˬ kaꞈ ca nyiˉ a-oˬ le. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o chi bawˆ sehˉ leh nyiˉ a k'o k'ai k'ai mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ kanˉ te caˇ maˇ g'a naˉ, mehˆ cuˉ a ve htaꞈ pa taw ngaˇ biˇ caˇ le, shu ca nyiˉ la k'o e nyiˉ piˇ ve naˉ, oˇ hk'e ceh te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui yawˇ aˬ miˍ taoˍ kehˆ loˍ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ leh suhˆ ca g'awˆ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ tcuh leh awˬ liˇ awˬ chawˇ awˬ te caˇ ve haˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon naˉ le taˇ laˇ gaˇ ve 100 200 kaꞈ hpehꞈ awˬ liˇ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a suh mehˍ le. Hk'e k'o chi maˇ maˇ e kaꞈ le, shaw hpoˆ shaw hpoˆ a k'o maˇ la puiˉ a, neˉ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, Caˉ caˉ k'o zuhˬ la, nehˉ nehˉ k'o fi la ceˇ le. Hk'e k'o mehˆ cuˉ paˍ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ga piˇ ve lehˬ le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. A shu kaꞈ mehˆ maˇ cuˉ gaˇ le, mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ lehˬ le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve maˇ shu daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ le taoˍ kehˆ vuiˬ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hpu shaw hpoˆ chehˇ ve chi teˇ hkui 4200 baꞈ g'a oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpaw haꞈ yuˬ a heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ awˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o le saꞈ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma ca nyi leh le vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ lawꞈ law k'o kaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a htehꞈ leh g'a vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o te caˇ maˇ g'a oˬ ceˇ le. A suhˆ ca g'awˆ maˇ g'a, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ nehˆ leh le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o mehˆ maˇ mawˬ te k'o a loˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o nawˬ hui lehˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le ga piˇ g'aˇ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le ngaˬ le. Nawˬ hui ga laˇ taˍ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le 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 yawˇ geh awˬ laꞈ sheh hk'aw gaˬ e tuˬ yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, mehˆ cuˉ paˍ ve hpu hiˍ caˇ ve lehˬ le, shu aꞈ kehˉ nyi pun shehˆ pun tuꞈ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ le mawˇ vuiˬ leh hk'a dehꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le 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 chi teˇ hkui 4200 gaˬ awˬ naˉ le. Hk'e k'o, taˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ, aˉ poꞈ le yaˇ hkui le miˉ chaw vuiˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ toˉ k'o g'a oˬ le chi teˇ hkui g'a oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Hk'e k'o, hpu taˇ laˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ leh caˇ laˇ hk'a dehꞈ te leh taoˍ kehˆ vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ loˍ jaˇ k'oˆ laˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ ca k'awꞈ vuiˬ e maˇ puiˉ le. Ngaˬ g'a ca vuiˬ leh g'a ca g'awˬ k'oˍ piˇ tuˬ naˉ le yoˬ. Yawˇ awˬ nuˉ awˬ saˍ laˇ pa saꞈ k'oˆ ve a hpuiˇ dawˇ shaˍ kehꞈ le, ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ piˇ gaˇ ve law k'o le, teˇ chi nyiˇ chi baꞈ kaꞈ hpehꞈ le. Ngaˬ ve ba chi hk'aw uˉ kaˇ laˇ le ngaˬ shaw hpoˆ leh vuiˬ piˇ leh nawˬ hui a hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le piˇ kuiˬ awˬ ti hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Nawˬ hui taˇ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ gaˇ ve law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ geh awˬ mawˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ mehꞈ tcuhˉ tcuhˉ g'a k'o e awˬ bon te le, shu naˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o e ga piˇ a le. Hk'e k'o le, ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to teˇ k'o vuiˬ piˇ maˇ g'aˇ leh le, nawˬ hui a kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hto laˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'o, YouTube paˇ awˬ maˇ k'o, TikTok paˇ awˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ga laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ gaˇ law k'o ngaˬ Messenger htaˆ laꞈ mehˍ le. Ngaˬ หมายเลขบัญชี feu laˇ le. Hk'e te leh ngaˬ taoˍ kehˆ vuiˬ piˇ tuˬ te a ve le. Vuiˬ leh yawˇ a ca yuˬ piˇ naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ca vuiˬ e maˇ puiˉ le. Mehˆ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw kaˇ e maˇ cawˬ le yawˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ vuiˬ leh aˉ hk'aw hk'a gaˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ taˇ piˇ gaˇ ve law k'o, na nyi laˇ le. Ngaˬ หมายเลขบัญชี feu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ.